Tá ré tábhairne ag Micheál Folan a bhaisceach 4 míle don na cheile a gantar na gConamara. Dalta go dúir pobl na dhéile sa tír, hanig tiite mar a ghraithe le gaibh léana nuas ó hanig a casc tá baciste. A has measa tá cuasa inis ó hasí na gardaí a chur testálatha anála gan chunne ar thománaige. Tá tioncaráisteach agur mar níl caintear heada níos mó ar aimseir nar heada teachósta ach caintear measa coiltead nacht. Bútead a stoppa héir nó hír nó háitcint. Thacraí Micheál Seirbhís mionbhus sír an aisce chur ar fáil le chustaiméirí iompar óna deathain adla se tábhairne. Fáicín mionbhus na bhaile arís ag deireadh na hoíche. Tá pára cosúlahain orthú siúd a dúsaide mionbhus ó hasín Seirbhís ihe ínis chuig. Go sé deireadh teach, tá an anna leachchas de fintóil, ní bhéanaite sa drugh gádaí na taide. Ag ghealainn te sin go méid tú gáil níos mó na níos lú. Mar sin ní héimúide amach a chuir weekend maidir. Agus nach chuid go má Seirbhís mar sa bheán le híú fixú a teach agus úrtláán bhile. Creideann Micheál go bhfuil le héad seo Seirbhís ionta tábhachta a gantratha tuaithe má tá tithe tábhairne buga a geirí marstin. Pobl ní túthaí sinna na heasín se mar tatún gáile tatún an taxíoltí sé go gána med sna forthasam sem man se tá muide mó an seas ní lehéideána. Tásó daoine le cheappain agus anú snachas organ na custaiméirí. Agus is cinnte nach fada go mbeidh pobl na dhéileann cheantar a genuaire Seirbhísal má bhíonn sé máú custaiméirí wathasan. Cé gur is ceantar na nile héana bheits custaiméirí teacht, tá sé gceist gur a haon mionbhus go fada le ras a bhíl agus a chearú rua. Cé na bhfuil Seirbhís ar bon a le coppla le, deir Micheál ggóil an irid sin de éiliú ar a bhionbhus na bhfuil sé d'ábalta freastalir. Sarachan í bhanachain, nóíocht TG Ceathair i gantar na nile na gConamara.